kahin deisah lheh jengin ahi. Chuchu hi intin, abana hi Satan in igamsung uva thil thum mangcha in na ana tongin, hiche atohgon ho chu Pathen in anop ada kibanga akiphondoh sah ahin, date 24 October 2023 nia chun aphondoh sah ahin, hiche hin simdoh kit ing kating, hiche jong hi kihilna inei uva, hichea kona chu taona iman uva, Pathen lungdei lam joh a chu ikipui theina ding uva chu kahin simdoh kit u ahi o, taona ikop ding uva. Akhatna, nakhangdong teuvin, anu apau achung uva, jouthu a alhep lhah u hi keiho natoh khat ahi. Ajeh chu keiho eiti chanin, thutah in kaum khapouve. Keihon jou ngen a kalhep u ahibouve. Hiche akhatna ahi, ati hi. Chate in, khangdong hon, anu apa ajou lhep, jou a bol ti hi inam sung uva tamtah aum ahin. Hiche hi Satan in keiho natoh ahi ti hi. Hia hi, hiche jou a kilhepna pa hi atah a khangdong hon thutah joh a ahin chepi theina ding uvin, jou pa chu atah a ikhelna theina ding uvin, Pathen lungdei a ium theina ding uvin, tuni nikho hin taona mang ute, ti chu akhatna ahin. Anina, amilip in nachoi u, nasakhao uva nakipoh cheh u thil hi keiho manchah anina ahi, hichu mobile phone ahi na. Hiche ho hi ka it val e, chihna mangcha a kasem, amilip in nasakhao uva nakichoi cheh u, hiche keiho manchah apipen ahi. Keiho a kona ahibouve. Nangho hop thum lah a hop khat jong nalhing pouve. Naboncha chung uva hiche mangcha a kakichep nau ahibouve. Hiche pen hi ima jouse katohsah theiju, ima jouse a kamangcha uve. Na Pathen u toh suhkhenna ding le na Pathen u toh nakikah u suhdaina dinga, hiche hi keiho dinga manchah phapen ahi. Hiche hi atamjo nahinkho uvin namang tauve. Na Pathen uvin eihin seisah ahi. Hiche nathilman u hi namanphat u angaije. Hiche hi nangho mimal bou asuboi poi, na insung u, na namsung u, na gamsung u suboi jong hiche hi ahi. Amang them ho, amang dihtah ho dingin, keiho eithanau chemjam ahibouve. Chu anina ahin, tua chun abul langa chun amaho manchah sei sei in acheina chun, amang them ho dinga chu, keiho neithana thei u chemjam ahi ti chun, Satan ho thana ding joh hin mang ute. Iman soh kei theina ding uvin tuni hin taona mang kit ute ti hi kahin deisah in ahi. Eima deidei a man louva, Pathen dei a iman theina ding uvin taona ana mang uhitin. Chukit le athumna, nasum man dan u hi keiho manchah atam val e. Nasum man dan u hi keiho jaona atam e. Na Pathen uvin eihin seisah ahi. Na Pathen ngailutna sangin nasum ngailutnau asang jotai. Hiche keiho natohna ahi. Kanop kada kibanga na Pathen uvin eihin seidohsah ahibouve, na Pathen uvin eihin seisah ahi, na Pathen u lunglhaina a natong nalhom val tauve. Tia chu Pathen lunglhaina, Pathen lungdei a itoh theina ding uvin, isum man dan pau jong, isum holna pau jong hi, Pathen lunglhaina a sum ihol u hinam, isum man pau Pathen lungdeina sum iman u hinam ti pa kikhol phau tin eiho jong Pathen dei a iman theina ding uvin Pathen koma thahatna kithum utin, ngailutna kithum utin, Pathen ngailutna pa joh, sum sanga chu Pathen ngailutna pa joh hi kithum ute ti hi kadeisah in ahi. Hichu ihetsau ahin, Pathen chu aloupi dan lai hung cheng hin ihetsau ahin, van le leiset sempa hin asunga um jouse abona ama ahin, sum ingailutna, Pathen ingailut lou ahile chuchu eia dinga manthahna ahin, Pathen ingailutna, Pathen thupeh banga chu ichon uva, Pathen dei banga chu hinkho iman teng uleh, adang se chu aboncha eia ahi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Khatvei a, Pastor Thangneo in, Golhang Robert in asei chu igeldoh ding u, ihet jing ding u katahsan in, Pathen nangma pa kanei hi kei a dinga alhingset e ati banga chu eihon jong Pathen chu ama pa inei chu alhingset a ikoi uva, thil dang ho jouse sanga Pathen chu amasapen a ikoi uva ahile, adang se chu eiho a ahi ti hi sumil pou te ti chu achaina kahin seinom hin tin, tuin tua hin seiho cheng ding chun, Pathen thupeh ho chu abonchan keiya, init uva, itohdoh uva, Pathen lunglhaina, Pathen lungdei banga chu ichondoh theina ding uvin, tuni nikho hin, ibonchauvin lunggil tah in tao uvitin, tao chaina hi, ivan sei bangin Upa Mangneo in, phat ti ho jouse jong chaina dingin tao chaina hi neipiuvin tin, tun ibonchauvin, tao tao hite.